To kardom media abitung atum aphan sitame nanglitum aphan pini ladak apor ateng pen nangkeledun thek apot nelitum ahin pen kardom nangkepilo. Lasi neli kaningje damji alam abangke lahenlo. Karbi Anglong along pini arni kosonsi ili Karbi atum politics asong along keklemdun nangji ma, laso alam aputhak abangke penang an akethe keding pen atumsi kechokche akam ta kejapon apotsi pini rong aso along ajo an sitame penang an la rong leader so pu chikrong atum abangke hadak keklem kedam sitame leader atum a-order, hala keja leader atum a-order dur asonsi klemdam rong titi. Lasi pini ilitum langdam me BJP atum nangkeklem kecheng kedam ahut pen halaso ahut kipu abang pilo ma, zero account chikhuli non, nangtum 15 lakh longpo pu, lakh 15 longpo pu, longlo ma longle. Laso pen ke NRC sitame ilitum theklonglo, ko-an lone ilitum keduk kelak arat atum aphan laso NRC sitame paklemlo, paklem toilo, jongsi NRC jongsi ave pote Bangladesh dam nangji pu alam ta therhaplo. Laso NRC ta chunche, kepajut abangke Pratik Hajela pen Himanta atumsi ladak sitame alangtum klem tap tap klem prup mat pajutkok. Laso pen tangka kelar ta ko-an lone Karbi arat atum chot kalilo. India deng thebi masi keduk kesung kechetong nanglo. Laso pen ke ako corona, corona pen sitame monit atum ko-an lone keduk kesung nanglo. Ha kepajut abangke kithi abang thi nanglo. Pini Karbi Anglong along sitame laso corona biji kejendun pen ajoinesi dengue pu laso abimar nangpathelok pen pini Karbi Anglong along arnivangsi ilitum Karbi Anglong along chetheklong arong tin ta monit kithi chemin mepin. Sitame ladak abangke kopi pulo ma pote 90% corona biji kechen ke Karbi Anglong along henlo, ke-ong nanglo. Assam along langdam-et sitame. Laso apotsi non sitame nelitum kaningje pu alam lake. News along mata thandonglo, Covaxin pen Covishield jongsi kepilo pote, kechepilonglo pote, laso monit abangke kechat sitame a-ok apran memelo pu laso abangke news along masi thankok. Laso pen keklem kedam kechok kechokche komatlo adai kechen nangji ke BJP atum. Lapen ke arta kave atum pen piso ke-en pinan kedo aphan sitame nep ingnang pen jail ponlo. Laso jail ke kechelang dam nang api apo atumsi ingdat chot atum sitame achai nong chiyor alongle bondok sipi atum sitame asomar chirai chelangdun nanglo. Lasi BJP atum keklem kedam kechok kechokche aputhak ke nelitum APHLC pen ke aphrang pen ta nelitum abangke jongdun daklo, kechokchelo, non ta jongdun daklo, pen kevangjilang an sitame nelitum abangke jongdun daklang alangtum keklem kedam chokche along ke. Aphrang sitame Gandhi Hongkolpo, Mahatma Gandhi Hongkolpo pu laso sitame alanglitum abangke bang aphan kesorsar lok kemorsar dam loksi halaso tame nelitum aje aisal pen, aje aisar pen sitame lam chipho nangsi Rupsing Teron atum pen Karbi Rong Arak along chibisar nang setsetlo halaso tame. Gandhi Hongkolpo pu halaso ahut a program ke-en ahut sitame. Lapen peace and development pu ahut sitame ko-an lone Horen Sing Bey dhorom alam pen ningjesi ilitum asar aphan ke Lucifer pu ningje set anlo. Lasi BJP atum ke alanglitum keklem kedam kechok kechokche along ke jongdun longle. Sitame mesen pusi pu nang jonghe keklem chokche sitame. Sitame bang aphan abangke keklem chok-et sitame chokche pusi pudun. Lasi hala peace and development ahut sitame lason nelitum APHLC a-leader J I sir aphan kesorsar point loksi la constituency throk a peace and development a-rally ta kepajut. Thik son thaksi non ta son thaklo. Non laso victory tangho, unity tangho, prosperity tangho pusitame kona unity si kedo, kona victory si kedo, na prosperity si kedo. Pini keche kebe aso si Karbi Anglong nanghaidet ajoinesi a koror koror akam anta keche kebe aso si nang-enlaplo. Karbipi atum an kechinek anta, kepathi anta, non keche kebe aso atumsi ili methang district dokok along sitame bang keche kebe aso atumsi iphan aduk nanghoi ronglo. Lapen ke victory kehai pusitame konatsi ladak kehailo, pini arlo asong, nang Bodoland along punon, nang NC Hills along pun, Dima Hasao along punon, nang Karbi Anglong along punon non. La district kethom arlo asong mada nangpasun rup pen kechak tap kechak rui kebei tap kebei pu pen nangpasun rup. Ilitum Karbi Anglong along arlo kedo atum aphan abangke ako seat kep keche kebe aso atum aphan open for all pachitok thulai. Sitame bang la-an kere je Karbi Anglong along, Bodoland lapen Dima Hasao along arlo do atum aphan nangkepasun kopi apo. Bang hala Guwahati along kedo, Dibrugarh along kedo, Nagaon along kedo akeche kebe atum ilitum along habit ingnam ajo anta non ke tet jap thangyang lo, mon terapung borpung ili kelele ajo anta bang keche kebe aso atum bang si lelap lo. Kopi pulo pute non bang phere thai avedetlo, bang nanghaidetlo, arlo asong aphan ta bang ke ari pachirung rap lo. Government atum te ari chikip cheklo. Sitame non langtha, pini Paresh Baruah aphan Himanta Biswa Sarma pi apot vantheklo mante. Kechingvai along klam along vantheklo ma. Vanthekthe. Sitame Paresh Baruah konatsi kedo ma sitame Assam Chief Minister chini. Sitame bangke Paresh Baruah alam ke chujeng bat jir ta ningje ponpe. Ante Paresh Baruah ke ante arlo kedo asong kalima. Sitame halatum asong aphan ke pini anta kechingvai along klam vanve. Kopi pulo pute alanglitum bangke laso arlo asong aphan bangke achili si kebirti thu. Te ili Arleng atum bangke lata beidet amat alanglitum aphan ke kechingvai along klam along vandet amat poisa nangpipo, sakori nangpipo pu amat non abangke chingmoi chingchi son piko. Ilitum arlo do asong aphan sitame. Social organization naman me son thaklo. Pini Karbi Anglong, Team Karbi Anglong atum abangsi kali.